Chào mọi người, chào tất cả các bạn. Unité 3 nghe là phong ban đi chế tế on khani vũ nế tế sĩ vũ nế ô sạp yô gà mát sạp bái. Bởi thầm áo dô, on khani vũ lộ khó rế, rai tư sư vật sạp sổ đẹp bái nế ô tòa bà mế. Như mê khô ạ, nè mẹ tế lý gà, presentation, introduction sổ nó, completely votre vage, mê vage lì, mê adikats lì ô, kì bì bà rế. Avec le nom, nè mê yé, avec le pays, nè ngè yé. ကိုရဲ့နာမည်ကိုရဲ့နိုင်ငံကိုထည့်လိုက်လို့ရှိရပါပြီစစ်ပါစီလွယ်လွယ်လေးပဲပြီးတော့ရင်ဘေကကြတော့ presentable introduce yourself ကိုကိုကိုမိတ်ဆက်ပေးပါတဲ့အေး presentable လေးဆို co-participant ကျန်တဲ့ participant လေးတွေကိုလည်းမိတ်ဆက်ပေးပါတဲ့အဲ့လိုပြောထားရင်ဆိုတော့ကိုကိုကိုအရင်မိတ်ဆက်မယ်ကိုကဘသူပါဟုတ်ပြီးတော့လို့ရှိရင်ကျန်တဲ့ participant ပေါ့နော်ကျန် class ထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ကျန်တဲ့တငယ်ချင်းတွေကိုမိတ်ဆက်ပေးလို့ရတယ်ဘယ်လိုလဲတော့ဒီ cuts မှာရှိတဲ့သူတွေကိုပဲကျတို့မိတ်ဆက်ပေးနိုင်လို့ရှိတော့လောက်ပါပြီဆိုတော့ဘာတွေကိုမိတ်ဆက်ပေးရမလဲဆိုတော့ခိုင်နှုန်းပါမယ်နှုန်းပါမယ် nationality သတိထားရမယ်เนาะဒီမှာပေးထားတော့ကတော့နိုင်ငံနဲ့ပေးထားပြီးတော့တကယ်တမ်းကျမိတ်ဆက်တဲ့အခြေကြတော့ nationality nationality လေးနဲ့မိတ်ဆက်ပေးရဆိုတော့ဒါလေးကိုလုပ်ပေးရပါမယ်ဆိုတော့ဒါကကျတော့စသဖြင့်ပို့အလောဟာချက်ကို speaking ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ orally ပြောလို့ရှိရင်ပို့ပြီးတော့ကောင်းပါတယ်ဆိုတော့ချက်စီကိုဒါလေးကို voice clip လေးပို့ပေးရပါမယ်ဒါပြီးတော့မှနံပါတ်1ကိုဆက်ပြီးတော့ကြည့်ပါမယ်နံပါတ်1က Quelle est votre nationalité လို့ပြော question မိထားတယ် What is your nationality ပေါ့ Create the mini dialogue mini dialogue လေးတွေကိုလုပ်ပေးပါတယ် Comme dans l'exemple Comme ကဲ့သို့ dans l'exemple example မှာကဲ့သို့ mini dialogue လေးတွေကိုလုပ်ပေးပါတယ်ဆိုတော့သူပေးထားတာ masculine နဲ့ပေးထားတယ်အဲ့ဒါကိုကျတို့က suitable verb ကကြောင့် ille နဲ့ပဲသုံးမယ် ille american ille american အဲ့လိုလေးမေးလိုက်တယ်ဒါကိုပြန်ပြီးတော့ဖြေမယ်ဆိုရင်ကျတို့က we ille the nationality ဒီပုံစံတိုင်းပဲပြန်ဖြေဘာလို့လဲဆိုတော့သူရဲ့အဓိကစစ်ချင်တဲ့ပုံစံကကြတော့ masculine adjective feminine adjective ကိုသိလားမသိဘူးလားဆိုတဲ့ဟာလေးကိုစစ်ချင်တဲ့သဘောပေါ့နော်ဆိုတော့သူပုံစံအတိုင်းပဲသူရဲ့ format လေးအတိုင်းပဲချုပ်ပြန်ပြီးတော့ဖြည့်ပေးလို့ရှိရပါပြီအမေတစ်ချောင်းအဖေတစ်ချောင်းရေးပေးရမယ်စကားလုံးတိုင်းအတွက်ဒီလိုအမေတစ်ချောင်းဒီလိုအဖေတစ်ချောင်းပြန်မယ်နော် Et après numéro 3 numéro 3ကကြတော့ au colloque at the conference ဆိုပြီးတော့ပုံထားရေးCompléter le dialogue, dialogue le vos pieds vivants avec le verbe être au présent. Être verbe au present tense ne dialogue le vos pieds avec. Être verbe est conjugué dans les pieds sur le verbe. Je suis, tu es, il est, elle est, nous sommes, vous êtes, ils sont, elles sont. Erika, suis, et, sommes, elles sont, sont. Erika, verbe le vos pieds vivants avec le pieds vivants avec le verbe. C'est facile, le lui le va bien. Et après, rapido, numéro 4. 4, alors, prêt pour le départ, le ton va bien. Prêt, le bega, ready, sur le bega. Mais, mengeli, le peton, le chino, prêt, le ton va bien. On a solution. Je suis prêt, le lui le va bien. I am ready, y'a ça, le gars, le lui le va bien. C'est le mengeli, le peton, alors, je suis prêt, le lui le va bien. On a tout, le lui le va bien. Je suis prêt, je suis prêt. ပြောလေးသုံးလို့ရပါမယ်ဒါပြင် I'm ready လို့တိုက်တယ် ready for the departure ဆိုပြီးတော့တိုက်တဲ့တက်ထားတယ် the departure ကတော့ departure departure တော့ ready ပေါ့ complete avec mon ou ma ပုံသုံးဖုံးမှာနေဖြစ်ပေးပါတဲ့ vérifier le genre des mots dans un dictionnaire dans un dictionnaire dictionary တစ်ခုထဲမှာစကားလုံးတွေရဲ့ gender ကို verify လုပ်ပါတယ်တကယ်လို့မသိဘူးဆိုလို့ရှိရင်စကားလုံးလေးတွေကို masculine လား feminine လားအရင်ရှာမယ်ရှာပြီးတော့မှသာ mon ဖြစ်ရမလား ma နဲ့ဖြစ်ရမလားဆိုတာကိုစက်ပြီးတော့ဖြည့်ပေးရမှာပဲ et après numéro 5 numéro 5ကကြတော့ quelle question ဘလို့မေးခွန်းတွေလဲနော်ဆိုတော့တကယ်လေးတက်ထားရေး complete avec quel ou quelle ကဲဒါမှမဟုတ်ရင် quel နဲ့ဖြည့်ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်ချေလို့မေးမဲ့ noun ရဲ့ gender quantity ကိုကြည့်ပြီးတော့ဖြည့်မယ်နော်ဆိုတော့ဒါလေးလေးပဲဆက်ပြီးတော့လုပ်ပေးရမယ် et après mon homologue mon homologue ဆိုတာကကျတော့ကိုယ် ਨੇ job title တူရဲ့သူပေါ့နော်အဲ့ဒါမျိုးဆိုလို့ရှိရင် homologue လို့သုံးပါမယ်
Complétez avec la profession qui correspond. Seniores profesiones privadas, atención aux jeunes. Tiendas pour l'ordre du travail sur le plan total. Tout pour les dernières années, il y a des salons qui sont ouverts sur un an matin tombé. Après, tiendas pour l'ordre du travail sur le plan total. Dimaro, directeur sur le masculin et le plan total. Yauto, elle, nous sommes chez toi, vis-à-vis de la directrice, il y a les gens qui ont la mieux que les. ဆိုတော့တက္ကနီ6ချီကိုလုပ်ပေးပါပြီးတော့လို့ရှိရင်ပစ္စည်းစီကိုပို့ပေးပါပေါ့နော်အဲ့ဒါပို့ပြီးတော့မှသာဟိုဘက်က test table လေးကိုဆက်ပြီးတော့ကြည့်ပေးပါ Okay test table ပေါ့နော် test table ရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကကြတော့ test yourself ကိုကိုကို test လုပ်ပေးပါဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်နည်းနဲ့သုံးပါတယ် Form your contact first contact Form your ရဲ့အဓိပ္ပာယ်က first contact Écoutez la question question ကိုနားထောင်မယ်ကိုကနားထောင်ရမှာ question ကိုနားထောင်ရမှာเนาะ choose the response အဖြေကိုပြပေးပါတဲ့ဆိုတော့အဖြေလေးတွေကိုလောစေအရင်ဖတ်ကြည့်ကြည့်အဲ့ဒီ question ကိုပြန်ပြီးတော့ဖြေရမယ်အဖြေကိုရေးရမှာเนาะဆိုတော့အဖြေလေးတွေကိုအရင်ဖတ်ကြည့်မယ် ready ဖြစ်ပြီဆိုရင်เนาะစာပြီးတော့နားထောင်ရပါမယ် get ready ဖြစ်ပြီထင်တယ်เนาะနှာခေါင်းဖွင့်ပြပါမယ်နှာခေါင်းအတွင်းမှာတခါလေးနားထောင်ပြီးတော့လို့ရှိရင်အဖြေလေးမှတ်ထားပြီးတော့တစ်ချက်စီကိုပို့ပေးပါTestez-vous un premier contact. 1. Comment allez-vous? 2. Je vous présente Monsieur Garcia. 3. Quelle est votre nationalité? 4. Quelle est votre situation de famille? 5. C'est pourquoi? 6. Comment ça s'écrit? Testez-vous un premier contact. 1. Comment allez-vous? 2. Je vous présente Monsieur Garcia. 3. Quelle est votre nationalité? 4. Quelle est votre situation de famille? 5. C'est pourquoi? 6. Comment ça s'écrit? ဒါဆိုရင်တော့နံပါတ်၁လေးပြီးသွားပြီเนาะနံပါတ်၁လေးပြီးသွားပြီဆိုလို့ရှိရင်ချက်စီကိုအဖြေလေးပို့မယ်ပြီးသွားရင်တော့နံပါတ်၂ကိုဆက်သွားပါမယ်နံပါတ်၂ကတော့ Yon Réunion chez Artemis International လို့သုံးထားပါတယ် International Artemis Company မှာ meeting လေးပေါ့ Écoutez les participants se présenter participants တွေသူတို့ကိုသူတို့ present လုပ်တဲ့ဟာကိုနားထောင်မယ် et complétez la liste list လေးကိုဖြည့်ပြရဒါတွေကစံသူ complicate နည်းလေး complicated ဖြစ်ပါလေဖြည့်ရမှာက non a trainer သူက trainer ကိုပေးထားတယ်ဆိုလို့ရှိရင် non ကိုရှာဖြည့်ရမယ် non ကိုပေးထားတယ်ဆိုရင် trainer ကိုရှာပြီးတော့ဖြည့်ရမယ်ပြီးတော့ရင်သူတို့ရဲ့ nationality nationality ကိုဖြည့်ရမယ်သူတို့ရဲ့ profession အလုပ်ကိုင်ကိုဖြည့်ရမယ် lieu de travail သူတို့ဘယ်နေရာမှာအလုပ်လုပ်တာလဲဆိုတာကိုဖြည့်ရမယ်ဆိုတော့ကစသည် la ville မြို့ပေါ့နော်ပင်မြို့မှာအလုပ်လုပ်တာလဲဆိုတာလေးကိုဖြည့်ပေးရမယ်ဆိုတော့တေချာလေးနားထောင်ဖို့လိုမယ်ဆက်စစ်ကြောင့် ample complicate နည်းနည်းလေး complicated ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ဒီချက်ကတော့သုံးစံအတိုင်း test ဒီမှာဖွင့်တယ်လို့မျိုးပဲလုံးဝတောက်လျှောက်ဖွင့်ကြမှာဒါလေးမှမရက်ပါဘူးဆိုတော့တိတိချာချာလေးနားထောင်ပြီးတော့တေချာလေးလိုက်ပြီးတော့ဖြည့်မယ်သုံးစံတိုင်းဒီချက်ကတော့နှစ်ခေါက်ပေါ့နော်နှစ်ခေါက်ဖွင့်ပြမယ်တကယ်လို့အဲ့နှစ်ခေါက်ဖွင့်ပြပြီးလုံးဝမရသေးဘူးဆိုလို့ရှိရင်တော့နည်းနည်းလေးပြင်ရစ်ပြီးတော့သုံးခေါက်လောက်ဖြစ်ဖြစ်လေးခေါက်လောက်ဖြစ်ဖြစ်ပြန်ပြီးတော့နားထောင်ကြည့်ပေါ့နော်ဒါဆိုရင်တော့ဖြည့်ရနိုင်ပါလိမ့်မယ်ဆိုတော့တေချာလေးနားထောင်ပေးပါပြီးတော့လို့ရှင်လာလည်းပဲအဖြေလေးဒီစက်စီပို့ပေးရမှာဖြစ်ပါတယ်Testez-vous 2, une réunion chez Artemis International. Je me présente, mon nom est Dimitri Ivanov. Je suis russe et je suis directeur commercial chez Artemis, à Tunis. Je m'appelle Paola Martinez.
Je suis colombienne et je suis assistante de direction dans notre filiale à Madrid. Mon nom est Akemi Masato. Ça s'écrit M-A-S-A-T-O. Je suis japonais et je suis chef de projet chez Artemis à Marseille. Je suis Anna Gruber. Je suis allemande et je travaille comme responsable clientèle à Genève. Je m'appelle Adamo Batista. Je suis philippin et je suis responsable des ressources humaines pour l'Asie au bureau de Singapour. Mon nom est John Smith. Je suis australien et je suis directeur financier chez Artemis à Londres. Testez-vous deux, une réunion chez Artemis International. Je me présente, mon nom est Dimitri Ivanov. Je suis russe et je suis directeur commercial chez Artemis, à Tunis. Je m'appelle Paola Martinez. Je suis colombienne et je suis assistante de direction dans notre filiale à Madrid. Mon nom est Akemi Masato. Ça s'écrit M-A-S-A-T-O. Je suis japonais et je suis chef de projet chez Artemis à Marseille. Je suis Anna Gruber. Je suis allemande et je travaille comme responsable clientèle à Genève. Je m'appelle Adamo Batista. Je suis philippin et je suis responsable des ressources humaines pour l'Asie au bureau de Singapour. Mon nom est John Smith. Je suis australien et je suis directeur financier chez Artemis à Londres. OK, ဒါဆိုရင်နှာခေါင်းနားထောင်လို့ပြီးတော့ပြီးပေါ့နော်ဆိုတော့အဖြေလေးတွေကိုတိကျဖြည့်ပြီးတော့ဒီချက်စီပြင်ပြီးတော့ပို့ပေးပါဒါဆိုရင်အခုခြေတော်ကနံပါတ် 3 လေးကိုဆက်သွားပါမယ်နံပါတ် 3ကကြတော့ complete လို့တိုက်တဲ့တာပါလေ complete တွေ့ရတဲ့ဘက်ကကြတော့ဖြည့်တာကိုပြောလိုက်တာပါဒီနေရာမှာတော့ adjective အနေနဲ့သုံးထားတယ် bien completed ဒါလေးဖြည့်ထားတဲ့ form ကလေးပေါ့ écoutez et complétez le formulaire နားထောင်မယ်ဒီကရင် form လေးကိုဖြည့်ပေးပါတဲ့ဆို form လေးကိုစာနာမထောင်ခင်မှာဆိုတော့ complete ဆိုတဲ့ conjugation လေးကိုမှတ်လိုက်ပါအောင်ပေါ့နော် complete to fail ဖြည့်တယ်ဆိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်လေးနဲ့သုံးတယ် your complete you complete be complete and complete ဒီလိုလေးပုံပါမယ် new လေးကြတော့ new complete song new complete be complete and complete ဒီလိုလေးသုံးပေးရမှာပဲဖြစ်ပါတယ် ဆိုတော့ be verb လေးကိုအစ်စ်ဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့တော့တက်ထားပေးပါပေါ့နော် complete you complete you complete you complete and complete new complete excusez-moi je complete you complete et complete qui m'a exprimé au bénéfice et complete et complete nous complissons vous complissez et complice et complice qui doit être tombé à ma préparé alors n'attendez dans le chien chez nous cette vidéo que nous avons qui est bien à ma préparé sur qui avait été la lidée à ta vie pour nous sur le lien été la lidée va c'est mon nom et à ce qui le corps ကျားလေးလား မိန်းကလေးလား မာဒမ်လား မရှိလား မက်မွိုင်ဇယ်လား ဆိုတာကိုရွေးရမယ် ပြီးတော့အရင် non နေ ရှိတယ်ဆိုရင် ခင်မယ် ပြောသွားတယ်ဆိုရင် ခင်မယ် မပြောသွားတယ်ဆိုလို့ မပြောသွားဘူးဆိုရင် တော့ ထည့်စရာ မလိုပါဘူး ဆွဲထုတ်နိုင်တယ် သူ့ကိုလည်း နှစ်ခါ နားထောင်ပါမယ် Testez-vous 3 un formulaire bien rempli Madame Bonjour, monsieur. C'est pour une ouverture de compte. Bien. Quel est votre nom ? Espina. Vous pouvez appeler, s'il vous plaît ? E-S-P-I-N-A. Et votre prénom ? Véronica. Quelle est votre date de naissance ? Le 15 octobre 1980. Et votre lieu de naissance ? Barcelone, en Espagne. Vous êtes marié ? Non, je suis célibataire. Quelle est votre profession ? Je suis avocate. Et quelle est votre adresse ? 45
boulevard des Anglais à Nantes, 44 000. Et vous avez une adresse électronique ? Oui, c'est verespina@teledo.fr. Ça s'écrit verespina@teledo.fr. Très bien. Merci, madame. Testez-vous 3, un formulaire bien rempli. Madame ? Bonjour, monsieur. C'est pour une ouverture de compte. Bien. Quel est votre nom ? Espina. Vous pouvez appeler, s'il vous plaît ? E-S-P-I-N-A. Et votre prénom ? Véronica. Quelle est votre date de naissance ? Le 15 octobre 1980. Et votre lieu de naissance ? Barcelone, en Espagne. Vous êtes marié ? Non, je suis célibataire. Quelle est votre profession ? Je suis avocate. Et quelle est votre adresse ? 45 boulevard des Anglais à Nantes, 44 000. Et vous avez une adresse électronique ? Oui, c'est verespina@teledo.fr. Ça s'écrit verespina@teledo.fr. Très bien. Merci, madame. ဆိုတော့ဒီနေ့တော့လက်ချာလေးကဒီလောက်ပါပဲအဖြေလေးတွေပြီးသွားပြီးရပါပြီဆိုလို့ရှင်တော့တစ်ချက်စီကိုအဖြေလေးပို့ပေးပါချက်တနည်းတော့ကိုရှင်ပြန်တော့ပြီးပါမယ်ဆိုတော့ဒီနေ့လက်ချာပြီးသွားရင်တော့ကျွန်တော် Unit 2 ကိုပြန်ပြီးတော့စပါမယ်ဆိုတော့ဒီနေ့လက်ချာကတော့ဒီနောက်ပါပဲ. Au revoir et à la prochaine.